yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw na mungga hkam la nga ai ni yawng hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Dabang ai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Hkristu hta ngu ai ga baw hta e rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Shawng nnan Chyum laika daw langai mi hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga. Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15 hpe di na, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Asak hkrung ai Chyum mungga daw na la ni a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna tam lada ai hku na chye na shangun u ga. Jang gaw, ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai lam gaw, kaba wa na hpe tsun da ai. Dai gaw, shinggyim masha yawng hkra hte gaw kaba wa ai ni hkrai re. Kaji ai kaw na kaba wa ai. Jang gaw, dai ni anhte kaba wa ai, anhte asak hkrun lam hta, dai ni anhte gara kaw anhte mahta na kaba wa ai ngu hpe anhte madung anhte chye ra ai. Jang gaw, dai ni anhte wenyi asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte gara kaw mahta na kaba wa nga ai ta? Dai ni anhte shingbyi ai anhte hta madung mahta ai lam lahkawng nga ai. Langai mi gaw mungkan re ai, langai mi gaw mungga re. Jang gaw, dai ni mungkan lam hta mahta na, mungkan lam hpe baw shatai nna, kaba wa ni mung law law nga ai zawn, dai ni mungga hta mahta na, mungga ngu ai Hkristu hpe baw shatai let, dai Hkristu ngu ai baw hta kaba wa ai ni mung nga ai. Jang gaw, ndai lahkawng na asak hkrun lam hta yu shaloi, n bung mat ai. Htawm hpang prat lu hkra n bung mat ai re. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw dai ni kamsham ai kashu kasha ni hpe kaba wa shangun mayu ai. Gara kaw kaba wa shangun mayu ai, hpa baw hta kaba wa shangun mayu ai dang yang, mungga ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu hta kaba wa shangun mayu ai. Dai Hkristu ngu ai baw hta anhte na asak hkrun lam hpe galu kaba wa shangun mayu ai re. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, na a baw kadai rai nga a ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta kalang marang, anhte a baw gaw Hkristu ngu ai baw hta n re ai sha, dai ni mungkan lam rai taw chye ai, ja gumhpraw rai taw chye ai, hpaji rai taw chye ai, arawng aya, arawng shadang ni rai taw chye ai. Dai ni ngu mi gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte madung da ra na gaw, mungga ngu ai dai Hkristu ngu ai baw hpe madung da ra na re. Dai Hkristu ngu ai baw hta anhte yawng hkra hte gaw galu kaba wa ra ai. Lam shagu gaw dai Hkristu ngu ai baw hta galu kaba wa ra ai. Rai timung, dai ni anhte gaw lam shagu hta e dai Hkristu ngu ai baw hta n re ai sha, mungkan lam hta sha anhte mahta na, anhte machyu na, kaba wa ni mung law law re ai. Rai timung, Karai Kasang sharawng ai gaw, kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu galu kaba wa na hpe ra ai. Hkristu ngu ai baw hta lam shagu rawt jat wa na, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu awng dang wa na matu re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte gara kaw mahta taw nga ai. Anhte shani shagu na asak hkrun lam, kadai hta anhte mahta ai. Shani shagu na anhte a myit mang ai lam, dai ni anhte kadai hta madung tawn ai. Dai ni anhte madung tawn na gaw, dai Hkristu ngu ai baw hta madung tawn na matu re. Dai ni anhte a baw gaw dai Madu Yesu Hkristu nan rai ra. Dai ni anhte a baw gaw ja mung n re ai, gumhpraw mung n re ai. Dai ni anhte a baw gaw mungkan lam n re ai, arawng aya n re ai, hpaji n re ai. Anhte a baw gaw Madu Yesu Hkristu re ai. Madu Yesu Hkristu ngu ai baw hta lam shagu galu kaba wa ra ai. Hpa majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a lam woi ningshawng gaw Madu Yesu Hkristu re ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe woi awn ai, anhte na asak hkrun lam hpe lam shating ya ai, anhte na asak hkrun lam hpe awng dang shangun ai, anhte a asak hkrun lam hpe kabu gara shangun ai, kadai ta? Madu Yesu Hkristu ngu ai. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga re. Dai mungga hta, dai Hkristu ngu ai baw hta, dai ni anhte na asak hkrun lam ni galu kaba wa ra ai. Anhte a hpaji lam, Hkristu ngu ai baw nbu hta dai ni anhte a hpaji lam mung galu kaba wa ra ai. Anhte a asak hkrun lam ni dai Hkristu ngu ai baw hta yawng hkra hte gaw wa shachyaw ra, wa shachyaw ra. Baw gaw tinang hkum tinang mung n re ai, mungkan lam mung n re ai, tinang a makyin jinghku ni mung tinang a baw n re. Anhte a baw gaw Hkristu ngu ai baw hta anhte yawng hkra hte gaw wa shachyaw nna galu kaba wa ra ai ni re. Dai majaw, mungga hta anhte hpe tsun da ai lam gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta galu kaba wa na matu re ai. Yang dai ni anhte shani shagu na asak hkrun lam hta, tsawra ai myit hte tengman ai ga tsun nga ai i? Tsawra ai myit hte tengman ai ga ngu ai dai mungga hta n re ai ni gaw, Hkristu ngu ai baw hta galu kaba wa na lam n nga ai. Dai gaw, tsawra ai myit gaw dai Karai Kasang kaw na re. Dai tengman ai mung Karai Kasang re. Dai majaw, dai tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta galu kaba wa na. Dai ni anhte grai galu kaba mayu ai, lam shagu hta anhte grai galu kaba mayu timung, anhte hta tengman ai lam n nga yang, tsawra ai myit n nga yang, anhte galu kaba na n mai ai, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte galu kaba wa na lam, anhte hta grau nna hpring tsup wa na matu gaw, nambat langai hpa baw ra ai, tsawra ai myit ngu ai Karai Kasang ra ai, tengman ai lam ngu ai mungga ra ai. Dai majaw, dai tsawra myit hte dai tengman ai ga hpe tsun nga ai ni yawng hkra hte gaw, dai tengman ai lam hta asak hkrung nga ai ni, dai tsawra myit hta asak hkrung nga ai ni yawng hkra hte gaw, Hkristu ngu ai baw hta yawng hkra hte lam shagu hta galu kaba wa na re. Dai ni anhte mi sha tsun sai, grai galu kaba wa mayu ai, grai ningtawn mayu ai, grai magrau grang mayu ai rai timung, anhte a asak hkrun lam hta, anhte a myit masin kraw lawang hta, tsawra myit ngu ai Karai Kasang n nga jang, tengman ai ngu ai mungga n rawng jang, anhte na asak hkrun lam gaw lam shagu hta galu kaba wa na lam hta yawng hkra hte hkrat sum mat na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe anhte myit yu ga, ngai dai ni ndai ahkying ten du hkra, kaning nga ai lam hta ngai asak hkrung nga ai, kaning nga ai ga hpe ngai tsun ai, gara kaw ngai mahta nna, gara hpe machyu na asak hkrung nga ai ngu hpe myit yu ga. Dai ni anhte shani shagu, tsawra myit hta tengman ai ga hpe anhte tsun na matu, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe hkang da ai. Dai ni anhte hta tsawra ai myit n nga jang, Karai Kasang hpe n chye ai, tsawra myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hte n seng ai nga na, mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra lam shagu hta galu kaba wa yu yang, nambat langai tsawra myit hta asak hkrung let, nambat lahkawng dai tengman ai ga hta anhte ni matut manoi sak hkrung nga ra ai. Dai tsawra myit hte tengman ai lam hta tsun shaga asak hkrung ai wa na asak hkrun lam gaw, lam shagu lam shagu hta dai Hkristu ngu ai baw hta galu kaba wa na re. Ndai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a asak hkrun lam galu kaba awng dang wa na lam a daju re ai. Anhte na asak hkrun lam ni lam shagu lam shagu hta awng dang wa na, lam shagu lam shagu hta galu kaba wa na lam a daju gaw, dai ni tsawra myit hte dai mungga hta tengman ai lam hta anhte sak hkrung na, dai Hkristu ngu ai baw hta anhte yawng hkra hte gaw galu kaba wa na matu re ai ngu hpe, dai ni ngai hku na mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, mungga hkam la na la nga ai anhte yawng hkra hte mung, anhte myit ra ai hku, tinang myit ra ai hku, tinang a chyoi ai chye ai hku asak n hkrung ai sha, shani shagu ahkying aten shagu hta, dai tsawra myit hta, shani shagu ahkying aten shagu hta, dai tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga let, dai Hkristu ngu ai baw hta yawng hkra hte gaw galu kaba wa ni anhte tai ga ngu na, mungga kadun mi hte yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte gaw, dai Karai Kasang sharawng awng ai, tsawra ai myit hte dai tengman ai lam hta sak hkrung lu let, Hkristu hta yawng hkra hte galu kaba wa ni tai wa u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.